Malaysiar mazé sóiyi sóiyi hala koum zibá asé, íbaye zodi Rohingya ókkolore dóri dóri haça cúru dóredde hoddé hoilé tuáñrattú gom laibo. Tuáñra WhatsApp estemal goródde manúic ókkol iíne edún ken misá hotá hoó, hoçiyar hoçiyar foto hodún aní, hoçiyar hoçiyar video hodún aní, hóde Malaysiar folana zagar mazé óiye de, hóde folana Rohingya ókkolore hóde gaib gorí loi aiyér, hóde folana zagat haçi félai de, dosana zagat haçi félai de. Aziyattú 2-3 din age ekkán endilla clip nelai de fúnni, Malaysiar ze niki Kampung Pandan ne hoçé hoddé asé Selangor mazé endilla Rohingya loiyóre, endilla kessú India loiyóre maramari diyóre, endilla India uggwáre haçi mari félai dibo. Yíanor baza loiyóre Malaysiar hóboror mazé already hoi félaiye, yíanor babote, mane hoijja kiyólla ede hon hoijjar zoriya óiye de, ítara duní zonore hono dóribolla nai, ze niki Rohingya ókkol asé de asé ítara, ítare Rohingya ókkolore dóijje. Toi ze niki India asé de asé ítarare dóribo keéngorí, te íbare de mari haçi félaiye ítara. Buijjó né? Hér hoijja hon hoijjar zoriya ede yíanor investigation gorér hoiyé already hókumotor torfóttu hoi félaiye. Ar Malaysiar zibá hala koum asé de asé íbayó nizam. Toi endilla kessú maincé endilla kessú goillé yó gucár sáñte tarár egana guccí ókkol endilla video tidiyo gorí óre social media dhoilla borailla. Lekin honíkkare dóri loi zaiyóre mar de, zulum gorér de, endilla asé, aijjó foijjonto luwat fa no za. Rohingya ókkolor torfóttu aziyattú 4-5 din age uggwá video tuille. Ze video óilde 14 sekenna video, video uwá di baade endilla diyón clip diyé de dahá giyé, ekkán óilde 3 minit 52 sekenna, ar ekkán óilde 2 minit 21 sekenna. 14 sekenna video mazé endilla duwá uggwá Rohingya bái zibá lou fusé de dahá zar, uggwá maiyafua taiyafua, ar uggwá morotfua lou fusé de dahá zar. Video íbare tuli dóri baade endilla hodún dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol hoiyé de asé, onorare añí baçí gorí ekká gorí fúnai, fúni só. Dehá de yián nize bade sare hoilam de hotá, more nize bade hoiyé de hotá. Ki hotá en hoile, ehón India ókkole flight no loiyére hondilla, tuáñrare mane notun notun lombor loi fún mari aibo, fún mari ai tui ham goribe ne, duana ham tore, ki ho? 60 tiya dam ede 80 tiya dim, 80 tiya dam ede 100 tiya dim, 100 tiya dam ede 130 tiya dim, hendilla hoi tuáñrare ham mataibo. Ham mate bade, last mate, tuáñrare ade felibo. Mui nize bade hoibar, more nize bade hoi diya. Mane, ham ase, folana zagar modde. Te hotá yián lamba asé bái, eno onorare añí baçí gorí gorí fúnai de. Lekin eçé Rohingya ókkole endilla dhoilla bodhoilla iín hoór, asoliyotor mazé iín honó kisimor dahá no zar. Yar baade endilla abar gota haili ar uggwá video neili aiccé de, zibá onora beci maincé deikkó de táibo, 37 sekenna video uggwá, zibá mazé niki endilla uggwá Indonesiar morotfua, zibáre holla siri félaiye, holla zagat, gaa zagat, buijjó niya? Iín asol mazé hákikot ede Indonesiar mazé, yáni kuñire hoijje de, fanir mazé táke de kuñire asé de, e fanir kuñire hoñri, endilla mani íbar holla siri félai de. Te íbar babote video íbare dóri ki goijje, ere kessú Rohingya ókkole, mani onorare añí hotá fúnaile onora buzi fariba, fúno na ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En bái, en mui ekkán ehón ekzonottú, more ekkán ekzone giya diye, Jofur Faru bole ya. Garam matá iyaro zadde bole. E gera falaiye góror mazé dhakiyare manúicore endilla gorí haitte deriya. Gera falail diye horongi. Horongi haitte de bole. Soya. Meherbani gorí gera loi ikke ikke zaite sai siti zaiba buli aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe enol iín bekkún misá hotá, dúkabazi, buzi faijjó né? Te añára ze decór mazé así de así, dec inor mazé añáráre beca beci bála ekkól gorí diya asé, kessú kessú ze tuáñra hórafi dekíleyó, añára nizor agottú hósuri yó gorí de asé. Yíanore baza loiyóre e decíte maincé kessú ye zubane hoódde noóile kessú lekaleki goríyóre naforot goródde noóileyó, lekin beca beci bála ekkól goródde zaga ókkol asé. Íinore añára cúkuriya hoó de íba luma no gorí. Buijjó niya? Óiya noóiya hoçiyar foto video húdun dhoilla borilla aní baade propaganda dagabazi ókkol gorí. Aziyattú 2-4 din age yó endilla onora deikkó de táibo, añára Rohingya koumor uggwá freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr member, zibáre Mongdur húdun gunda dahait ókkole Mog bagire dóri dil de. Dóri di baade tar foddin endilla Samtam eraiya Christian ókkolor zibá niki Bhogoban asé, íbar foto ekkánore aníyore uáre Mog bagi mani sam erai félaiye hoiyóre social media mazé dagabazi, dugabazi nelailo. Iín hone gorédde ya, WhatsApp group or mazé húdun bodda bodda professor ókkol asé diya, buijjó niya, degree faiya 13, 14, e iíne gorédde. Te zona zinta soiya gota haliya uggwá Rohingya koumor bútore uggwá gada bolod guru asé diya social media mazé fosa fosa maiya maincóttun aníyore Endilla Rohingya koumor nam fosad uggwá morotfua ki nam añí hoi no fari, super gaza ne ki ki hoó diya, super bolot hoó diya. Íte mori giyé goi hoiyóre diyan killik nelaiyé gotá háliya. Ín fúniyóre bekkúnore fol gorédde dahá zar. Buzí faijjó né, kessú kúci óiye, kessúye sinta gorér, endilla yáni íte fosara fosara maiyafuain ókkol aní aní duli duli dahá din sai no faijjum hoiyóre sinta dahá diyó dahá zar social media mazé. Buzó né? Ar kessúye hoó de íta dhoilla manúic mori zogói dhoilla bodhoilla hoiyé hoó de dahá zar. Hár zeéne bok, íte zinda táki bade mori giyé hoiyóre de WhatsApp group or mastor ókkolor torfóttu killik nelaiyé de dahá zar. Añáre ebbar uggwá bái ekkán hotá hoil, beci right hotá. Háfes sáb, tuñí social media mazé ziín niki hóbor hóri bana de asé, Malaysiar bodda bodda media ókkolor torfóttu loiyóre buzái diyóre, íinoré hámica banaiba, Rohingya koume íinoré biccác goré. Faro din hoilé Rohingya koumor WhatsApp group or mazé hodún degree faiya professor ókkol asé diya, ítarar hotáre honó hálotor mazé tuli no dóijjo, íinor babote toskara dó no goijjó social media mazé. Kiyólla ítarar cótkarar mazé 99 misá hotá hoó, ekkán sóiyi óileyo. Ibbe direct right luwat fa za diya ína, buzó niya? Í WhatsApp group or maincé ziín niki hodún dhoilla bodhoilla hodún endilla serious mamalaré tuli dóre de asé, ín beci bodda bodda propaganda ókkol goró. Hás gorí etolla añí tuáñra honíkka guccá no óiyo, ze tarár killik fúnai de asé, añí tuáñrattú maf sai, hás gorí fúnai de yíanolla. Añí no fúnaitam, agor zodi añí hotá ín no fúnaitam buli maincé biccác no faito, e tui misá hotá hoó de, hoçé hoiyé de, hon zagat hoiyé de, killik no fúnor sabut tuén hoiba buli, ín añí fúnai de. Buzó niya? Toi hoito saidde zeddúr fare eddúr endilla noiya noiya hodún serious mamala ókkolore tuáñra noiya hot mamalar ói fangori no goríyo. Tuáñra zodi endilla goró den hoddé hoilé, eçé hodún hala koumore bazai di tuáñra dhoilla dhoilla bar bar hotá ókkol hoiyóre video photo hodún ainore goró de asé. Ínor zoriya ítara olode Rohingya koumor ducmon Malaysiar mazé asé, ziín niki Mog Borma ókkol, ítara Rohingya hotá buzé. Ítara uitarare buzái di faribó hoó de tuáñra India ókkolor hoó de folana bonnai ókkol goré soiya folana Bangali ókkol yáto dhoilla bodhoilla hoiyóre. Buzó niya, ín hodún nizor koumor nam hóraf óibo. Etolla faro din hoilé bazi ól, e serious mamala ókkol loiyóre tuáñra mockari, dukabazi, dagabazi no goijjó. Faile video share goijjó, dua háir goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.